Comment tu dis ? C'est ça. Bon, alors, donc, passe pas le bonjour, hein. E ben, donc, sèm a Arpeugran, hein, comuna de Sant Boliu, en Corresa, hein. E alors, vos es vengut l'idèia, a tota una equipa, ti, de tornar far chasar lo monde en lo dard? Bon, sabètz, coma dison lo monde que son intelligents, chasar en lo dard, quò fai partida dei patrimònis de nòstres ancians, hein. Adonc, pus degun se rapèla coma s'aviá fach per chasar, e pertant, n'i a que suavan per chasar, hein. Suavan d'alhors lo mai possible, perque sabián chasar. E queu que sabián pas chasar èran oblijats de s'aprener, perque se volián pas tròp se fatigar, e ben, saliá pas que pepenèsson per trabalhar, quoi. Celui qui a été forcé à aller faucher dès l'âge de 14 ans, 14 heures par jour, c'est sûr qu'il a peut-être pas le même rapport que celui qui fait ça avec plaisir tous les matins. Mais quelque part, il y en a qui en sont ressortis indemnes quand même de ça. Il y en a un qui en fait partie d'ailleurs. Hein, qui a beaucoup fauché le matin, il se levait de bonne heure avant d'aller à son boulot ou à l'école ou je sais pas, et ouais, il en garde un excellent souvenir. Puis on voit qu'il est passionné, quoi. Et ça, c'est beau à voir. E queu que deviá anar trabalhar jusca en Auvèrnha, mon òme, per copar lo fen, qu'èra mai madur un pauc pus tard, se te rapèlas, qu'èra mai madur en mes de julh. Partiá, e lo monde per qui chasavan volián quand même que trabalhèsson, l'èran pas anats per se permenar, hein. E surtot que la jornada dei mes de julh èra bèla quand même, hein. E donc, bon, fasián ieu mème ieu dard, lo mani dei dards, hein, perque queu qu'èra petit aviá pas besonh de mani tan long que queu qu'èra pus bas, hein. Il a très bien compris. Il a très bien compris. Très bien. E alors, oui, disiam per de qué aquela idèia de far un concors coma aquò? Perque degun zo fasiá, degun zo fasiá, e nos rendèrem compte que lo pus près, qu'èra dei costats de Saint-Étienne, là, que fasiá quauqua ren de tròp important, quoi. E nosautres, qu'aviam vist internet, dissèrem perqué nosautres ne faiam pas d'autant, hein. E puei finalament, quò èra pas facile d'explicar au monde d'aicí que quò que va s'arçar, hein. Ouais, bon, lo monde vòl plus chasar. De que pon. Ça leur permet de prendre un peu d'arrêt et de souffler. E donc, çò que vòu dire que quò fasiá pas tant de bruch que la machina quand chasava, quoi, hein? Ouais, e puei, quò èra quand même pus economic, se volètz, hein, perque i a pas besonh de lei botar d'òli dins la machina, hein. I a ben pauc d'òli sus lo dard per lo conservar, mas quò èra tot, hein. E puei, quò èra interessant que lo monde se rendèsson compte que queu qu'èra vengut avant nos, e ben, aviá quand même las idèias, benlèu un pauc mai que queu d'anuèch, quoi, hein, e qu'èra capable de ne far quauqua ren. Nos rendèrem compte aussi que los Elvetics, los Suisses, hein, e ben, ieu, èran decidats, disons, a tornar botar lo dard a la mòda, quoi. Que quò anava bien per copar los talús, los endreits dificiles, quoi. E puei, sabètz qu'aura i a daus endreits que vòlon pas que fasse marchar la tondusa pendent pendent que fan la prangiera, ieu, hein. Adonc, aquí, podiá assesar coma voliá, e embestiava degun, quoi, hein. E puei, oh, se disiá que quauqu'un, un petit benaud, sabètz, hein, e ben, per lo pèrdre, au lieu de far de velò d'apartament, hein, valiá mai que venguèsse assesar chas nos, hein, quò fa tant de ben, e quò nos aidariá bien, nosautres, hein. Ouais. Attends, oui, attends, attends, attends. Cette chaleur-là. Il a récupéré sa peau. Oh, ma peau. Ah oui, lo monde que ven aquí, e ben, quò es daus aunelhs qu'an mon atge, hein, an despassat la plupart del temps los 80 ans, vesètz, hein. Adonc, mas quò fa pas de mal de venir, e son contents en plus, vesètz, hein, e son contents quand veson surtot de monde coma vosautres que s'interèssan a ce que fasètz, quoi, hein. Adonc, quò es atau, hein. Qu'est-ce que je fais ici ? Eh ben, en fait, je suis venu apprendre un peu beaucoup sur la faux. Et du coup, on a des lapins, des poules. Donc, en fait, on a un côté un petit peu écolo, quelque part. Et du coup, c'est un instrument qui m'intéresse vachement au niveau de la nuisance déjà. T'as pas le bruit. Qu'est-ce que j'ai appris aujourd'hui ? Ben, en fait, j'ai appris quelques rudiments de fauchage. Du coup, des techniques pour améliorer le geste, pour améliorer l'entretien de l'outil, tout ça. Et c'est important pour moi parce que du coup, tu fatigues moins. Si tu arrives bien à entretenir ton outil, tu gagnes en énergie et puis du coup, c'est un plaisir aussi. C'est ça surtout. Voilà. E puei, nosautres sèm pas riches, vesètz, hein, e podèm pas far venir de monde coma quel qu'èra vengut aquí, qu'èra Johnny Hallyday. L'aviá fach venir, hein, èra bien, aquí, l'aviá, mas quò còsta pus char que de far venir daus cesaires, hein, vesètz. Fasèm quò d'aquí, perque aussi fasèm lo cesar, mas aussi fasèm semenar dei blats negres, lei codam, lo metam a la faucilha, lei codam, e puei, quò es quauquarren que lo monde sap pus far. Sabe quand même explicar au monde d'aicí ce que se passava avant, vesètz. I a totjorn mai d'espectators que de que trabalhan, vesètz. Ouais. E puei, n'i a que son contents quand même de far veire que sèm mielhs que l'autre aussi, hein. Eh, ouais, oui, tant, hein. Ieu, vesètz, ben, ai fach lo concors, aquí m'an botat darrièr. Coma pas, ben, de plaser, mas que volètz, oui, tant, hein. E lo concors, justament, qu'es quò que lo, per balhar la nòta? E ben, quò es una equipa, aquí, de queu que son lo pus coneissuts, e i a aussi de l'equipa que dona lo bon point, se volètz, prenent lo, vesètz, lo reng là-dedins, hein, adonc, quò depend coma l'an, s'es brave o s'es pas brave, se l'an bien fach. E puei, surtot, visan a ce que lo ras qu'an fach, quò siá regulier, quoi, tu sais, quò depasse pas d'un costat o de l'autre, quoi. Tenent compte de la largor, e puei, se i a daus ex aequo, coma dison, botan avant, querca en darrier, en deman e de bois, vesètz, hein? Au debut, ne fasiam mas una, lo mes de l'estiu, vesètz, quand i a daus Parisians que venián. Quò qu'es quand même pus interessant, mas per nosautres quand même. Bon, de far quò d'aicí que de far ce que se fai pertot a la television, quoi, hein. D'ailleurs, la television ve pas, je comprends pas que quò interesse, hein. Ouais, ouais. C'est un outil que je trouve magique et assez complet parce que t'allies le geste, l'effort, l'endurance, t'as le rapport avec la nature et voilà, en gros, c'est ça. Tant que je peux, tous les ans, je vais venir parce qu'on arrive toujours à attraper un petit détail, quelque chose, rien que sur l'aiguisage ou, ce matin, j'ai appris, ouais, plus à battre en fait. Donc, à maintenir le fer sur l'enclumette fermement et la manière de taper. Machin qui a plus de 100 ans, hein. Ah oui, oui. Il est l'arrière-grand-père. Nosautres fasèm la politica, hein, oui, oui, tau, hein. Après quoi, sèm daus citoyens, emb lo dret de parlar, hein. Mas lo monde que venon, iò demandan pas se son d'un biais o de l'autre, quoi, hein. Qu'es un pauc parelh que tots los actes politics se fan, vesètz. Ne profitetz, mas fau profitar de tot, hein. Bon, benleu que lo monde, mema se m'escotan pas, m'auvan a pus près tan bien que se iò disiá: venètz, vos vau far ma messa, vesètz, hein. Emb lo dret d'èsser un pauc ideiau, quoi, hein. E i a un que es de Sauzet, aicí, que aviá l'abituda de venir chasar, e donc es vengut sens sondar, mas es vengut tota sa ribambèla de petits filhs, quoi. E los petits son estats contents de prene un dard e puei de chasar, quoi, vesètz. E ouais, quò tau, hein. Ouais. Mas quò es pas, pòde pas, sus la Corresa, pòde anar enluec ente aurà la mema causa qu'aquí, quoi. Hein? E mema sus tota la, coma s'apèla, la Nouvelle-Aquitaine, quauquarren de quò d'aquí, sèm los solets, hein? Ouais. Per contra, se i a a Marchastel, a costat de Riom, aquí, que fan aussi un concors e tot. E benleu pas tot diferent d'un autre, quoi. Hein, parce que quò fai partida de la festa, la festa, coma sai, la vòta, se volètz, hein, aquí. E i a d'autres ans l'anèron, mas siguèron bien reçauguts. E puei aussi, essaièron de mielhs chasar que ieu. Ouais. Vesètz, ben, pensa tu, là. Tu, là, essaia de botar quauquas sabras un pauc per essaiar de far minjar quauquarren mai, vesètz que despassa. Pòde passar la tondeusa, mas donc, essaia de passar la tondeusa, tu veràs que dona. Tandis que, se te permet un dindard, te'n sautarà mielhs quand même, hein? Ouais. Non, m'a pas respondut. Crese que quò tornarà o que quò... Ieu pense que quò serà dificile per lo far tornar. Ieu pense, hein? Mas saubiá, mas saubiá pas, parce que se de calcular un pauc, crese que lo gars que neteja la rota, zo fai quand même tan bien que quò se fai aura, hein. E i a un ancien cantonier, vesètz, se rapèla dei temps que, quand s'ocupava de netejar lo fossat, quò èra un pauc mielhs fach qu'aura, e la machina, quoi. Ouais. E puei, quò fasiá, i a pas de mal de far marchar, parce que quò assoplís quand même lo ren, aquí, hein. Quò es d'espòrt, coma dison, hein, sabe que tot lo monde vòu far d'espòrt, oh, hein. Córrer sus la rota, córrer pertot, hein, mas quò es tot, hein. Il y a aussi l'aspect méditatif de la faux. Les soucis du quotidien, ils disparaissent un petit peu tant que tu rentres en harmonie avec la nature. Le matin, aux aurores, là, tu te lèves, donc t'as l'odeur, t'as le chant des oiseaux, puis t'as ton geste, donc ton corps qui se réveille et en même temps, ouais, tu le fais aller progressivement au rythme de ton cœur quasiment. Et là, ouais, je pense que c'est vraiment, je sais pas, il y a presque pas de mots, quoi. C'est une communion, quelque part. Voilà, avec la nature. C'est bien, c'est bien, pour un jeune, bravo. Bravo, bravo. Lo monde, quand an trabalhat, quò es ben pas normal que ven beure un pauc, e puei après quò se minja quand même, hein. Ouais, minja. Per atalar la gent de banlèva, coma son tròp de bièra s'arrèston, un pauc de civada per lo pagar lo pan de Robinson, cossí Robin Tarzan, dins quela pendolha, lo diable en sautalha per trembalar quela salopariá. La, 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 la. Bon, brave monde. Grand merci, hein. Brave monde. Grand merci, hein. E ben, nosautres sèm bien contents parce que quò apòrta quauqua ren quand même, quoi.